Ubwansu bw'omugusi. CHINSA ni sano nebero mocho muligari bono ndawonsia soberetenga kirana ngo kwaligania asemesa ya AMAYIA asenchera y'ubwenge nyaro kumanyali agendete okolekana nyime ye chinkongo chonsi isiko na bigona rugongo rwa Gusii na baliki baita bagendete ko ya sangrelia asobwenge tonyare kwemanya na kibono twabere to kuyanyora asemesa ito ya AMAYIA litukariga ya Jumamosi ekirabono CHINSA nebiro bigendete ko minyoka stariki 24 umutinyoka bere umwaka bukiri bubere na merongebere nene na mange hagenderete gukorekana ne muno ntoroche ni go busari bagenderete ko nikiwa ana muno so orugongorwa North Eastern amuno CHINSA mochinde na bigona semiria Transmara ekirabanto batatu basiruguma bwabo kubwatikana ikisege ekibono chikone kwensemiria Transmara igonyera muno nemitinye 5 nebere yoka maiga yo muwaziri bubulende boime kithore kindiki wekirana nsemi na gotwara ige ikarona bwatani bensemi ya soko nyara gutingia mangana linge tobulende ngasibona ende kisege gicyarokane kweranirwa ase enseme yo hayunga tiyali atogochi kumulekera CHINSA chigabono chiye bono bagaso amo nayanda mangasa yonsi tubwati kwetera nseme mtandao nseme ya Facebook na bogo tunyarabuna Ndizi TV News Digital na bogo nseme ya YouTube na bogo tunyarabuna Ndizi TV News tubasukwe bogo tubwati kwetera ase website yetu na www.ndizitv.net onyare konyora yamo nayanda mangoli tokobwatera nere kwetera sumu na bwimanyiryo igo akoro kwa Lydia Mose karokeria Miss Efa tale kurwa nseme studio kwa nekibuna chibi chamwe lingo chinyorole asenchera ebwendete sana sweke twemanya senchera y'ubwenge retera na nchi nkoro kwa VINCENT ONYANCHA. Ya umuwaziri bobole mekithire kindiki ni gobona bekire merobeli nagote yabuna ambacho kubwatira namo nenseme ya serikali nenseme ya immigration ili kunyara kwa ne kibuna abantu nkonyara barachi passport chiabo asenchera y'ubwango kolengana ere magayo gokoleta rogo chianyayo awose abwasi passport chikubwatokirwa niko kindiki atabire buna emerobeli yabekire ne liko ne kibuna abantu nchi passport chiabo asenchera yegekegeke kerobono babere baguchira chiform jitstakire kolengana ni gatabire passport ni gebonta ko sokansi ya motukatano nabere achinga kicho igoni go kindikia menterebuna aserera twaro bwango mono nige wente ko sokanse CHINSA emerongebere nenye unenchere mu yokunyaro kwango yoko bwatuke passport icho engana tebire bwenete koligerwa sobo ime nege tambo kyabon kunyara kwimukiwa sense meyo na gotebona chikubwatira nawo abatene kurwa sense me immigration na boigona bawaziri bali batenete obwamate wechinse chisiko na boigona sense ya Kenya elikoneke unaba Kenya kunyara bali passport cyabo inse ya motuka 5 nabere. That in 10 days from now, there will be no single backlog matter on passports. We will deliver as promised. And once the backlog is completely removed, we will stick to the directive that I gave in February, which is every applicant of a passport must receive it within 7 working days. And if it is an emergency, they must receive their document, their passport, within 24 hours. Na umuwaziri w'echinguru David Cherichiri ni gobona atebire merobeli yabekiro kura sensemo ya serikali eliko nyara kwa ne kibuna ngo kibale kubwato kabune serikali kigasi go cyasaba Kenya chimilioni 45 ikibono batebire cyane ko konya so kwango ya nabwe ko nyara gukini uchumi ya sensemelia y'abantu gotiga gotumeke mete kolengana na Cherichiri ni gatebire buna kigasi iki ni go kirachikoba cinke ke korangana ne kigasi kiri kiroro asebono asesemo ni gatebire kigasi iki ni go kiracha kirobo go cyakere gasi yekireyemo weka chikiro ISANO asatabire yira begente kere kuso ja somo Kenya bokonyora wanse konyara go ichurie gasi yo asibase chinge gekorangana wane chibase richigo ichurugwa ase gasi chikiro ISANO nemo egenda tabire gekobero musigo muri togo cha somo Kenya bokonyora wanse konyara go ichuria chigasi chom chingagyo chini gate bire buna sensemo yechingurumba chikwana kibuna ngoke barili golilyo go ichuria chigasi bunenchere moyo konyara kugusuerio mo Kenya umusigo muri to ane mono mo Kenya oliya bokonyora wanse kwa serikali ya Kenya kwanza otebiruna
Nyamira mbachikoene kimba chikubata ne CHINSA umururi bo kurukigasi cia sentune ntangani gotemete gukoreka na sekolende tanyarikanete asano na bochiri chiri atebire buna kubwatikana mu mochari akoretwa sentune ntangani yo kuru wikigasi cia busago cia saba Kenya nigo bono babwate enchira bago chikubatuka kigasi cio ocha saba Kenya emeronge chiribu emerongene na isano asebono 6 milioni emerongene na isano echibono chirakonye aso obutumeki wichinka. The point here is to remove the cost of entry for our people who go to the mjengo and therefore be able to have a cylinder to be able to buy gas at 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, and therefore this is not cylinders at the 13 kilograms that you can afford, I can afford. We want to ensure that there is a cylinder for everybody who lives below the line, so that using LPG should not be an impediment on account of not having a cylinder. One of those cylinders was 6 kilograms. It was not going to the people living below the line. And so we'll take the lessons we learned on Mwananchi gas and use it to support the new growth strategy for the people living below the line. Work on price discovery through the open tender regulations that we are going to put in place, because we've been to cabinet and we have got approval to do a price discovery so that we can bring down the price of gas, not only on account of what government has done in removing the taxes on LPG, but also on account of ensuring that na go tigana yo taganda kumurikira mangana renge tobolendi ni gobono abantu batatu baene kiwosiri kumabwabo kubwatikana ni chisegine chiburaburu chiabere chikoneki wa sensemeria transmari yo gotoka bono ase county ya Narok kubwatikana ne bisako gutaigwana anemono asa mangana rengete tugono bibi obono bwa rokane komenta sensemeyo amenye kurensemeyo bono ni gobagania serikali koneki bunango tingiro bolendi sensemeria transmara unenchire ye moyo kunyara koleto mulembe no boterwa sensemeyo konengana bamenye kurensemeyo ni gobate carboni gani go menyere to boba kubwatikana chisegini go cia rokane comment kana mono anego ikabantu bandu gutumeka chibunduki ekento kya bayira wako bano bobo munene asabaga ni umuwaziri w'ubulende w'emeketore Kindiki kone kunango taharara nsemina gutinyo ubulende na comment mu baro banyanyimbo asanseme yo ya Transmara ayaniga go chemitinya 5 ebere yoka mayiga yo umuwaziri w'ubulende w'emeketore Kindiki boy go koletaro yayigo ka sensemiri ya Transmara asare to kuigwa no bwa matobu ya sekolene nda sentundende chisege cia rokane kwiranirwa sensemiri ya Transmara county ya Narok. Wakakuja na matiagas na mabunduki, wakatufukusa kwa maboma, wakachoma manyumba. Hata saizi tunahangaika, tunaishi tuko tu mabarabara, tunakaa na watoto wajaenda shule, wametuchomea manyumba. Wakati ambao umekuja juzi hapa, hii vita ikaenda ikaisha kidogo. Sasa hii vita imerudi. Tunaomba tu serikali yetu mkuje mtoa amani. Gavana wetu tunaomba ukuje mpaka hii kiwasekana kesho mkuje mtoa amani. Kwa hivyo tunaomba kama basi hii vita itaendelea hivi, itakuwa sasa serikali haiwezi kutujali sisi tukiwa nyumba ya Syria. Ng'ombe yetu imepikwa mshali, mboga bome imefiagwa, chakula ya watoto yetu imenini, watoto inasumbuka sahi. On the side of the Uasin Gishu, there was one youth fatally injured, and because they don't report their incidences formally or officially, we got information he was na gotigara boiga samangana renge tobole ndine libona abayibi betugo nigono wa muitire umunyanyimbo yo mogwika gokwana kumurasa umwalimu munene bweskuru AMO ase county ya Baringo oyibona gendete korone umabwaye osekuru andro kumabwaye ase nyagetari yemo imeyanseme yo ya Baringo yegotebekana buna nigo umunyanyimbo yo arenge komoko bumwalimu yo gokia senka yaye mayiga yo gukora emeroberi yaye yemeremo CHINSA cyemuragoba ase bono abantu abasaganete abwasumwali umunyanyimbo yo turisa sirige kuba gokwa bwabona boigo kurwa ebunduki yaye nigo cinga kichibono uyotegera tucinkoma hagenda tukora no gumabwaye obona bari umwalimu munene na boigo no murunye pigipigi ekero bategera tucinkoma cyo bugoro margo bakubwatikana no ogosaganwa na abayibi abo bakagere koba abayibi tugo ase county yo ya Baringo. Sasa nilikuwa nikiendesha nikaona watu wawili ambao hawakuwa na nguo wakichochea moto. Nikaslow mara moja, nikashika brake, mimi nikageuza pikipiki tukaanguka chini.
na tukaanguka chini before tuwafikie. Nafikiri hiyo ndio ilitusaidia kidogo. Bure sivyo tungekuwa mbio. Nafikiri mimi kwa mtazamo wangu tungeisha wote. MCA amerudi kwamba ni kama mtu mwenye baadhi ya watu ambao wanafanya kwa hospitali. MCA amerudi ni kama baadhi ya watu ambao wanafanya kwa mochari. MCA kazi yake ni kuleta maiti. MCA kazi yake ni kuja kuona watu wanatibiwa. Yaani ile representation ambayo tulichaguliwa kufanya sasa imekuwa ni kusafirisha wagonjwa na kusafirisha maiti. Na chinga kia yuagendret ni gabarai aho kurwa sorongorwa notice ni bondo baburu mwaziri bolendo mekithire kindike kone kibunango tingiaro bolendi asenseme yuhana mono wochesa aborokia na bogona aborokiwa kubatekana buna matuka bwango iganigo ochibura buru na bagnejise gicharo kone kiwase CHINSA mecho na nabonigo mwaziri bolendo wime abakagote ya matuka makaetire buna serikali nigo yanyore chinchere cheke rocho 10 na basalia asa arute kuregetindi gochesa basalia anekurwa CHINSA mechirichia orgongo ruwa north eastern na naboni gabara ya bukuru nsemu ya north eastern bakora no muteni bo serikali na sobokori wamanyabanto Felix Gusii babere bagote yabuna nerebi yabanyanyimbo kunyara komentwa heriwa nyara koenekia buna ulendi nkoikira nigo bole asense mejo ya north eastern. To push on, put a lot of pressure to education na muendelee kuhakikisha kwamba mashule iko na madarasa, mashule iko na shamba yao, na mashule iwe na walimu, na walimu wawe na mahali pa kukaa. Alafu serikali itapeana security ya kutosha ili watoto wetu wasome. Ningependa kusema kwamba serikali imeweka maanani sana mambo ya security, na mimi najua mnajua security notice imeweka. Mlikuwa mnajua Tarbaj constituency ilikuwa na shida ya usalama, na usalama inaadhiri masomo na hali ya maendeleo. Vile hii serikali imeingia, mnajua Tarbaj ni mahali iko na amani kama kwingine hata kushinda Nairobi, si hivyo? Huwezi kusikia watu wakiuawa wakiolela zamani vile ilikuwa. Raia na watu wa security wanasikizana vizuri. Hiyo ni ahadi tulitoa kama serikali na muliona ishara yake tayari. As a government, we take education very seriously. Nigeria is oozing with talent, and it's us to nurture that talent. Our girls in secondary schools have done so well this past year, and I'm very proud of it. Huwezi kusikia watu wakiuawa wakiolela zamani vile ilikuwa. Raia na watu wa security wanasikizana vizuri. Hiyo ni ahadi tulitoa kama serikali na muliona ishara yake tayari. As a government, we take education very seriously. Nigeria is oozing with talent, and it's us to nurture that talent. Our girls in secondary schools have done so well this past year, and I'm very proud of it. Mwanchumulikiri bono yungati yali tobatu kukwaliganira senchera ayo wenge kuroiga Ndizi TV ubansu bomugusii na mange turabeto kukwaliganira sebiro bitere bitambe kera bono togenda tukuyarigania kurwa SMS ito ya mwana majya anamono bunagendrete goto ikera asteri tukeriga aliya Jumamosi nyirabono sebiro bitere bitambe boigo endo chikonyora AMAYIA omurobiryo o rumba nostalgia kurwa sensemeli ya Ndizi Villa ekera bono the eye nerongwesi na boigo on the bad siko bagenda tukuyarigania kurwa se ensemelia ya Ndizi Villa tukonyora omurobiryo rumba asebiro bitari ebitambe kugendera kwego kene murobiri yonse aseri tukeriga aliya Jumamosi asabange tokoteba happy Sabbath ekerono bagenda tena baru kwegokya chinsemo kiriya kya amasisi ne tumira nikize ikomiche bana margo buna butambirane na SMS igyanko moya yinanda manga senchira ayo wengi walitwabwaterana FELISTUS KABENDI kurwa olione kichibi chamundiri ya wikera senchire bwenete Lydia Mose omonwa wimanyiriyo nerobono oko ya letera n'inchenkro ko VINCENT ONYANCHA.
Gusii TV, obwansu bw'omu Gusii. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii, Ejere Milimani, Angena Milimani SDA.